crone. Na chi intrada, and awake, awake. And hopefully we have all awakened this morning. Croeso cynnes I chi I oedfa garole, flynyddol ac yn ywedig i'r cwr, fel dwi'n dweud yn aml, a'ch cartre cerddorol a'ch cartre ysbrydol chi hefyd. Diolch yn fawr iawn. A very warm welcome to you all, members, visitors, friends, and especially to the choir who will be taking part this morning. And we'll join together with the opening carol, and hopefully everyone can see a sheet, the running order of this morning. The opening carol, 436, 436. A dyna nawn ni, yn awr, awn I Fethlem, bawb dan gani, neidio, dawnsio a difyru, os ych chi am neidio a dawnsio, croeso I chi wneud hefyd. I gael gweld ein prynwr credig, aned heddiw, ddydd Nadolig, 436, ac ar ôl canu'r emyn cyntaf, dwi'n credu taw Emilia, sy'n gyda'r darlleniad cyntaf I ni o Efengil Mathew. Felly, ag ar ôl agoriadol. Diolch. Yeah.
Daw'r darlleniad o lyfr Mathew, pennod 1, adnodau 18 hyd 25. The reading is taken from the Gospel of Matthew, chapter 1, verses 18 to 25. And if you wish to follow in English, it can be found on page 980 in the English Bibles in your pews. Fel hyn, y bu genedigaeth Iesu Grist. Pan oedd Mair ei fam wedi dyweddio I Joseph, cyn iddynt dod at ei gilydd, fe gafod ei bod hi'n feichiog o'r ysbryd glân. A chan ei fod yn ddyn cyfiawn, ond heb ddymuno ei chywilyddon gyhoeddus, penderfynodd Joseph ei gŵr, ei gollwng ymaith yn ddirgel. Ond wedi iddo gynllunio felly, dyma'r angel yr arglwydd yn ymddangos iddo mewn breuddwyd a dweud, Joseph fab Dafydd, paid â gofni, cymryd Mair yn wraig I ti, oherwydd y mae'r hyn a genedlwyd ynddi yn deillio o'r ysbryd glân. Bydd yn esgor ar fab a gelwir ef Iesu, a mae ef a wyreda ei bobl oddi wrth eu pechodau. A digwyddodd hyn oll, fel y cyflawnid y gair, a lefarwyd gan yr arglwydd trwy'r broffwyd. Wele, bydd y wyrydd yn beichiogi, ac yn esgor ar fab a gelwir ef Emmanuel. Hynny yw, o'i gyfieithu, y mae Duw gyda ni. A phan deffrodd Joseph o'i gysg, gwnaeth fel yr oedd angel yr arglwydd wedi gorchymyn, a chymryd Mair yn wraig iddo. Ond ni chafodd cyfrach a hi, hyd nes iddi esgor ar fab, a galwyd ef Iesu. Clap, ond nhw. Hyfryd iawn. Diolch yn fawr I Gŵr Llundain ac edrychwn ymlaen at eich cyfraniadau eraill. Ac mae Elan yn dod ymlaen nawr I ddarllen I ni o Efengil Luc. Diolch Elan. Daw'r darlleniad o Luc, pennod 1, adnodau 39 I 56. The reading is taken from the Gospel of Luke, chapter 1, verses 39 to 56. And if you wish to follow in English, it can be found on page 1041 in the English Bibles in your pews. Ar hynny,
Cychwynodd Mair ac aeth ar frys i'r mynydd dydd i un o drefi Juda. Aeth i dŷ Sacareas a chyfarch Elizabeth. Pan glywodd hi gyfarchiad Mair, llamodd y plentyn yn ei chroth a llanwyd Elizabeth ar ysbryd glân, a llefodd a llais uchel. Bendigedig wyt ti ymhlith gwragedd, a bendigedig yw ffrwyth dy groth. Sut y daeth i'm rhan i fod mam fy arglwydd yn dod ataf? Pan glywais dy lais yn fy nghyfarch, dyma'r plentyn yn fy nghroth yn llamu o orfoledd. Gwyn ei byd yr hon a gredodd y cyflawnid yr hyn a lefarwyd wrthi gan yr arglwydd. Ac meddai Mair, y mae fy enaid yn mawrygu yr arglwydd, a gorfoleddodd fy ysbryd yn niw, fy ngwaredwr, am iddo ystyried distadledd ei lawforwyn. Oherwydd wele, o hyn allan fym gelwyr yn wynfydedig gan yr holl genedlaethau, oherwydd gwnaeth yr hwn sydd yn nerthol bethau mawr i mi, a sanctaidd yw ei enw ef. Y mae ei drygaredd o genhedlaeth i genhedlaeth i'r rhai sydd yn ei ofni ef. Gwnaeth rymister a'i fraich, gwasgarodd y rhai balch eu calon. Tynnodd dywysogion oddi ar ei gorseddau, a dyrchafodd y rhai disydl. Llwythog y newynog a'r rhoddion, ac anfonodd y cyfoethogion ymaith yn waglaw. Cynorthwyodd ef Israel ei was, gan ddwyn i'w gof ei drygaredd, fel y llyfarodd wrth ein hynafiaid. Ei drygaredd wrth Abraham a'i had yn drygywydd. Ac arhosodd Mair gyda hi tua 3 mis, ac yno dychwelodd adref. Wel, gan ddiolch i Elan ac Emilia am y darlleniadau yna. Fe unwn ni nawr i ganu yr ail garol, sef 466, 466. Lovely translation of In the Bleak Midwinter, fe ganol geiaf noethlwm, cwyna'r hewynt oer, ffridd a ffrwd mewn cloion llonydd dan y lloer, eira'n drwm o fryn i dref, eira'r dwyn a dôl, ganol geiaf noethlwm, oes bell yn ôl, 466.
a beth arroddaf fy mawyd oll. Diolch. Daw Sioned ymlaen nawr ac i ddarllen i ni o lyfr yr Actau. Actau Pennod 4, adnoddau 23 i 31. This reading is taken from the book of Acts, chapter 4, verses 23 to 31. And if you wish to follow along in English, it can be found on page 1111, that's 1111, in the English Bibles in your pews. Y credinwyr yn gweddio am hyder. Wedi ei gollwng, aethant at ei pobl eu hunain ac adrodd y cyfan yr oedd y prif offeiriad a'r hyniriaid wedi ei ddweud wrthynt. Wedi clywed, codasant hwythau ei llef yn unfryd at ddiw. O ben llywydd, tydi a wnaeth y nef a'r ddeiar, a'r môr a phob peth sydd ynddynt. Ac y ddywedodd drwy'r ysbryd glân yngenau Dafydd dy was, ein tad ni. Pam y terfysgoedd y cenhedloedd ac y cynlluniodd y bobloedd bethau ofer? Safodd brenhinoedd y ddeiar ac ymgasglodd y llywodraethwyr ynghyd yn erbyn yr arglwydd ac yn erbyn ei feseia ef. Canis yn y ddinas hon yn wir ymgasglodd yn erbyn dy was sanctaidd Iesu, yr hwn a'n einiaist, Herod a Pontius Pilat, ynghyd â'r cenhedloedd a phobloedd Israel, i wneud yr holl bethau y rhagaluniodd dy law ath gyngor di iddynt ddod. Ac yn nawr arglwydd, edrych ar ei bygythion a dyroedd weision lefaru dy air a phob hyder, ac estyn dithau dy law i beri iachad ac arwyddion a rhyfeddodau drwy enw dy was sanctaidd Iesu. Ac wedi iddynt weddio, ysgwydwyd y lle yr oedd wedi ymgynnull ynddo, a llanwyd hwy oll ar ysbryd glân, a llyfr asant air diw yn dy hu. Down shore, crea di
Diolch eto i'r cor a diolch i Sioned am ddarllen hefyd. Ac fe unwn ni eto i ganu 464, 464 ar gyfer heddiw'r bore'n faban bach a ganwyd gwreiddyn Jessen faban bach a cadarn ddaeth o Bosra a deddfwr gynt ar Seinau yr iawn gaid ar Galfarian faban bach yn signo bron Marian faban bach. 464. Elin ymlaen yn awr i'n harwen ni mewn gweddi. Diolch Elin. Cydweddion, let us pray. Duw a thad ein harglwydd Iesu, molwn di o'r newydd heddiw am dymor yr adfent, yr amser o baratoad, diolchgarwch, her a myfyrdod. Agor ein calonnau i bopeth sydd gennyt i'w ddweud wrthym yn awr. We praise you on this third Sunday of Advent, that in fulfillment of your eternal purpose, you came to our world in Christ. You revealed the extent of your love, showing us the way to new life in him, and allowing us to know you for ourselves through him. Molwn di am i ti ddod i'n byd ym mherson dy fab Iesu, ac am dy fod yn parhau ddod atom o hyd, trwy rym a dylanwad yr ysbryd glân. Diolch am ddwy'n llawenydd lle bu tristwch, gobaith lle bu anobaith, a ffydd lle bu amheuaeth. Forgive us, Lord, that so easily we lose sight of the message of Advent, allowing its wonder to be swamped by our busy preparations for Christmas, by concerns which are so often unimportant, by following our own desires and agendas, and by being unfaithful in discipleship. Madda i ni am ein bod yn anghofio da ddewidion mor aml. Rydym yn colli golwg wrth gariad, ac wrth wneud, yn colli golwg ar wir ystyr yr advent a'r Nadolig hefyd. We pray to feel your presence with us today as we meet through this time of worship, through the fellowship we share and through the living Christ moving among us. Yn ein gweddiau, fe gofiwn yn arbennig am y rhai y mae ei byd yn chwalu o ganlyniad i drais
ac atgasedd, rhyfel a gwrthdaro. Gweddiwn y bydd goleini'r Crist yn llifo i ganol ei tywyllwch, gan ddwy'n cymod a heddwch i'w ran. We remember especially those in need at this Advent time, those for whom this season has little joy and celebration, the weak and vulnerable, the poor and homeless, those affected by war and conflict. We pray that the light of Christ may shine into the darkness of their situations and give hope for a better tomorrow. Helpa ni nawr, fel y gallwn wir ddathlu dyfodiad dy fab Iesu'n byd, ac i'n galluogi i wasanaethu'n well ac yn fwy ffyddlon. Gofynnwn hyn oll yn ei enw ef. Amen. Wel, croeso cynnes i aelodau gyfeillion ac i ymwelwyr ein hoedfa gorole, gan gynnwys sawl sy'n ymuno ni ar y we. A very warm welcome to members, friends and visitors to our carol service, including those who are joining us on YouTube. A diolch yn fawr i Rob am drefnu'r oedfa ac am ei arweiniad y bore yma, ac i bawb sy'n cymryd rhan. Mae'n hyfryd i gael Côr Llundain yn cyfrannu'r oedfa unwaith to yn ei cartref cymunedol Cymraeg yn y ddinas, a gwerthfawrogon yn fawr y cydweithrediad cynnes naturiol sy'n rhwng yr Eglwys a'r côr o dan arweiniad Will gyda Manon yn cyfeilio. We really appreciate the close natural cooperation between Côr Llundain and the church and are very grateful for their inspiring contributions this morning. Diolch o galon I chi. Cawson ni gyfle yn ein cynnion Addoliad I ddweud gair o ddiolch wrth Manon am ei chryfraniad. Hoffwn ni I ddweud eto
bod ni'n gwerthfawrogi'n fawr gymaint mae Manon wedi wneud yn ei chyfnod gyda ni yma yn y capel, wrth delyn yr organ, y piano ac fel person. Byddwn ni'n gweld eisiau fawr nawr bod hi'n mynd i fyw yn strawd, ond dwi'n siŵr bydd hi'n dod nôl yn aml, dwi'n gobeithio ni. Ar ôl yr oedfa, am chwarter wedi, hanner awr wedi hanner dydd, byddwn ni'n amgasglu i ganu carolau tu fas i John Lewis i godi arian i St Mangos, sef elusen y digartref. Byddwch chi'n falch i ddeall y bydd Côr Llundain yn canu gyda ni. A felly dewch i ymuno i ni, chi'n saff iawn yn eu cwmni nhw. O ganlyniad, fyddwn ni ddim yn gallu cynnig te neu goffi chi yn y neuadd ar ôl yr oedfa heddi. So after the service, do please join us for carol singing outside John Lewis nearby to raise funds for St Mango's. And everyone is welcome, whether you can sing or not. We have Côr Llundain with us. So, as a result of the carol singing, we will be unable to offer refreshments in the lower hall after the service today. Heno bydd oedfa yma am 6 o'r gloch gyda Rob yn y pulpit. A cofiwch hefyd am yr oedfa anffurfiol canol wythnos dydd Mercher am hanner dydd gyda the a chyfle am sgwrs i ddilyn. And after the midweek service this week, at 1:05, the next Glyn Lang organ recital will take place with Dr. Anthony Gritton from the Royal Academy of Music performing. Dydd Sul nesaf bydd yn gweinidog wrth y lliw yn oedfa gymun y bore a'r oedfa hwyrol o garolau a darlleniadau nadoligaidd. A bydd cyfarfod ola'r Clwb Cyrru ar ôl oedfa'r hwyr dydd Sul nesaf. Hynny yw, ola'r flwyddyn, dwi'n golygu. Mae dydd Sadwrn nesaf yn ddyddiad pwysig yn ddyddiadur yn Eglwys, gan y bydd Sioned a Cerin priodi yn y capel am hanner awr wedi 11. A maen nhw wedi estyn gwahoddiad caredig i bawb sy'n dymuno bod yn dystion i'r briodas i gyrraedd erbyn 11 a i gymryd ei lle ar y galeri. So that's next Saturday, an important date in our church's diary, as Sioned and Kerry are getting married here at 11:30. And they very kindly invited anyone who'd like to witness their wedding to arrive by 11 to take their places on the gallery. It's a lovely invitation. Diolch yn fawr. Ar fore dydd Nadolig bydd oedfa yma am 10 o'r gloch. And that's Christmas morning, there'll be a service here at 10. Ac yn nawr, fe ddawn nhw amgylch dderbyn eich rhoddion. Yn ystod y casgliad, bydd y côr yn canu Carol y Ganwyll. Diolch. Sit
Wel, diolch yn fawr iawn. Chi'n gwybod ta, hwnna yw'n ffefryn ni, a llwy i gannu hwnna bob blwyddyn, os gwelwch yna. Hyfryd iawn. A diolch am y cyfraniadau eraill. Oedd Ann wedi gwahodd pawb sydd am ymuno, ond bydd y côr yn canu hefyd, dwi'n credu, yn y briodas. Croeso chi eistedd, pidwch eistedd yn llefydd y côr, os gwelwch yna. So please come along to the wedding, join in the joyous occasion, but the choir will, and you will be in these positions, will you? Next week, yeah? Felly, yn y cefn, os ych chi am wylio y briodas to sit in the back of the gallery. And those of you who are about for this evening's service, you will be very welcome to come back at 6 o'clock. And also, as I say, next Sunday evening, which will be more of an informal readings and carols and no sermon for you next Sunday evening. But you have got one today, so we better get on. Felly, 472, 472, we sing together. O deied pob Cristion I Fethlem ar awron, I weled mor dirion yw'n diw. Ac na'r llinell dwi'n dwlu arno bob blwyddyn, a'n disgwyl yn Salem I ganu ar anthem ddechreuwyd y methlem mae ef. Ro'n glod i'r mab bychan ar luniau mae'r wiwlan, daeth diwdod mewn baban i'n byd. A'i ras o derbyniwn, a'i heiddiant cyhoeddwn, a throsto ef gweithiwn I gyd. 472. Addoliad.
Dwi'n ymwybodol o'r cloc, felly, yn byr, wrth i ni nesau at y Nadolig, a chyrraedd trydydd Sul yr Advent fel hyn. Dwi am dynnu'ch sylw chi am ychydig y bore yma at eiriau welir yn llyfr yr Actau. We heard some of the familiar Christmas readings earlier in the service, didn't we? As well as the one from the book of Acts, the Acts of the Apostles. And I'm turning to that reading in particular for our text this morning, and a verse which is found in chapter 4, the 30th verse of chapter 4. It reads like this in Welsh: Ac estyn dithaid y law I beri a chad ac arwyddion ar rhyfeddodau drwy enw dy was sanctaidd Iesu. Mae'n ychydig wahanol yn yr hen cyfieithiad William Morgan, fel y gwyneler arwyddion ar rhyfeddodau trwy enw dy sanctaidd fab Iesu. That signs and wonders may be done by the name of your holy child, Jesus, rather than your holy servant. A mae'n ran o'r ysgrythyr yma sy'n sôn am ryddhau Pedr ac Ioan o'r carchar. Your holy child, that's the way in which Peter and Paul salute Jesus. Words which are most appropriate, I'd say, for us as we approach Christmas as well. The description of Jesus as your holy child, well, it's true in the experience of many here this morning, and I hope and pray it will be the experience of all of us this Christmas time as we greet the Holy Child once more. Now, in your orders of service, you'll see that I've noted a meditation, myfyrdod, rather than a fully blown sermon. So I better get on. Yn gyntaf, I ystyried Iesu fel mab dynol. Jesus in his humanity. That's my first point for you this morning. Jesus as a human baby. Achos wrth gydnabod Iesu fel Duw, mae'n rhaid I ni beidio anghofio I fod wedi dod i'n byd ni fel dyn hefyd. There's no fiction in the fact of Jesus. Now, we mentioned this on Wednesday in our midweek discussion, midweek service. Whether people believe in him as the Son of God and as their personal Saviour or no, there's no denying the fact that an historical being named Jesus was born in Palestine 2,000 years ago. He performed miraculous deeds and was crucified under Pontius Pilate. That's fact. There's no denying. There are too many bona fide, proven and varying, we mentioned that, the fact that there are varying historical accounts that he was an actual human being. Nawr, beth bynnag yw'ch cred a'ch ffydd chi a tu hwnt I hynny, does dim ame a ffeithiau moel ei fod wedi troedio'r ddeiar yma, fel dyn, fel person hanesyddol cydnabyddedig. Let's never lose fact of that sight and firm conviction that Jesus Christ existed as a man, as a human being. He was in his humanity in all respects the same as us, apart from the fact, of course, that he was divine as well, and I'll come to that in a minute, and sinless. Roedd amgylchiadau I enedigaeth, fel I ni'n cofio adeg Nadolig, yn ddynol, ynddo nhw. He's as weak and feeble and dependent on others as any other human being. As Thomas yn y cefn yma nawr bore yma. Ni'n clywed mae di wneud I bresenoldeb yn amlwg. Da iawn. Mae'n tyfu yn oedolyn fel unrhyw berson arall. He doesn't develop into manhood overnight, straight away, but rather grows and matures like any other human being. And as the verse says, grows in stature and favour with God and man. A gair a wneithpwyd yn gnawd. Saint Cyprian, the 3rd century bishop of Carthage, and an author of many of the early Christian writings, says like this: I do not wonder at any miracle. We've been talking about miracles as well lately, but he says, I do not wonder at any miracle, but I do marvel at this, which is a miracle above miracles, that God should become man.
ymhlith holl rafeddodau'r nef, William Spantacelyn. Hwn yw y mwyaf fi'n, gweld yr anfeidrol ddwyfol fod yn gwisgo natur dyn. Therefore, there's no doubting the humanity of Christ whatsoever. Sy'n ein harwen ni yn fyr at yr ail bwynt, dwyfoldeb neu sancteiddrwydd Iesu. Christ's humanity was also perfectly holy and divine as well. Dwy natur mewn un person. Na chi eiriau Ann Griffiths, un o'i hymynau mawr. Dwy natur mewn un person, yn anwahanol mwy, mewn purdeb heb gymysgu, yn ei perfeithrwydd hwy. Na chi ddweud, ynddo fe? Arbennig. The words of the text tell us plainly, your holy child. Yeah. Perhaps the character of Christ is more aptly pictured and described by that of a child rather than of a man. Think of a child in its simplicity. Heb dwyll na chyfrwystra o gwbl yn perthyn iddo. Pan i ni'n cyrraedd oedran oedolyn, wel, wyw i ni wisgo ein calon ni, fel i ni'n gweud, ar ein llewis, fel mae plentyn yn gwneud. Ni di colli llawer o'r ymddiriedeth ddiniwed na sy'n perthyn i blentyn, ond i ni, pan i ni'n tyfu'n oedolyn. We've learnt, of course, sometimes the hard way, that unfortunately we have to be on our guard in life. We have to suspect others, unfortunately, rather than trusting everyone as a child does. A beth am onestrwydd plentyn? The perfect honesty of a child, the dangerous honesty of a child at times, I'd say. You can never tell what a child's going to say next. But the chances are it's going to be the bare and honest truth, which can be amusing at times, but rather embarrassing as well at other times. Ond mae plentyn yn arllwys i galon, yn dyw e? Arllwys i galon, yn parablu ymlaen, heb ddal nôl o gwbl. Ac fel na, roedd Iesu hefyd, yn ei onestrwydd, heb ofni dweud y gwirionedd, na'r peth, hyd yn oed os oedd y gwirionedd yn brifo weithiau, ac yn embaras i rhai, yr ysgrifenyddion a'r phariseaid, a'r ragrithwyr crefyddol. And what about the humbleness of a child? So I often say this, you put two babies together of a certain age, and whatever their social background or the religious beliefs of their parents, however much money they have compared with each other, what will they do? They'll play together. They'll play together. All social and economic barriers broken down. Ar y llaw arall, rowch i ddau oedolyn gyda'i gilydd. Dia mi. Gyda'r gagendor weithiau sy'n gallu bodoli ryngton ni. A mwy na ddim ym mhob achos wrth reswm. Bydwch meddwl nawr mod i'n portreadu y cymeriad dynol yn ddi i gyd, nid ym mhob reswm, ond yn aml iawn byddwn ni fel oedolyn wedi ffeindio digon o reswm i bido dod mlaen yn gilydd. Yn hytrach na dod mlaen yn gilydd fel plant. Yes, it's the adults who'll find enough reason not to communicate with each other rather than the children. Being childlike is a great virtue, and I often say this in sermons. There's a difference between being childlike and childish, isn't there? Yes, we can be childlike in our attitudes and our dealings with people without being childish. Felly, wedi ystyried Iesu fel mab dynol ac fel mab dwyfol, be sy'n deillio o'r ddau gyflwr yma, cyfuno y ddau gyflwr yma fel dyn ac fel diw? The result of this fusion, as it were, of both humanity and divinity within this child, the glorious result of being both human and divine. Now, we may not physically witness dead people being raised to life,
blind people gaining their sight, paralyzed individuals getting up and walking. Not that I don't say that it doesn't happen, but that doesn't mean that the name of Jesus has any less power today than it did 2,000 years ago. Ar y foment hon, tra ein bod ni wedi bod ma bore ma, mae rhyw eneidiau marwaidd, hynny yw, ryw eneidiau marwaidd wedi clywed llais Duw yn llefaru wrthyn nhw ac wedi derbyn bywyd o'r newydd, wedi ymateb I her Duw yn eu bywydau nhw. Ar y foment hon, tra'n bod ni wedi bod yn ymgynnull ynghyd ma bore ma, mae rywle wedi cael ei golwg ysbrydol yn ôl. Na'r peth. Wedi cael ei golwg ysbrydol yn ôl, wedi derbyn gweledigaeth newydd o Dduw yn y byd. You know, it's a comparatively easy thing to fix a cataract these days, isn't it? Yeah? To open physically blind eyes. But you know, it's a miracle. It's a miracle indeed to enlighten the dark and blind understanding of an unbelieving heart and mind. The name of Jesus is just as strong and powerful in Eglwys, Gymraeg, Canol, Llundain today as it was on the lips of Peter and Paul 2,000 years ago, when he says that they do these wonders in the name of the Holy Child Jesus. Yn Addoliad hwn, boed I ninnau hefyd I fod yn dystion ac yn enau I arwyddion a ryfeddodau y mab sanctaidd fab Iesu. If we this Advent and this Christmas, we talk about the glory of this child, if we would see his kingdom come and work so that his will be done on earth even as it is in heaven, as we sing in the Lord's Prayer and say in the Lord's Prayer, I just wonder if there is anyone here this morning who will become, as the reading in Acts says, a sign and wonder of the love of Christ in the world. Do you wish to be? Would you want to be? Because it's possible for you to be so. Gobeithio'ch bod chi, cofiwch, oherwydd mae o fewn ein cyrredd, mae o fewn ein gallu ni gyd. Pob yr un ohonom ni sydd yn bresennol ma bore ma, yn Addoliad hwn. Dim ond I ni ymddiried ynddo ar newydd, credu yn I arwyddion a'i ryfeddodau, fel oedd e'n dweud yn actau, a roi ei hunain iddo o'r newydd yn Addoliad hwn, ac am byth, a hynny ar gogoniant I wenw. Amen. Ac fe ganwn ni I ddyweddu ein hoedfa, gan ddiolch eto I bawb sydd wedi cymryd ran. 452, 452. Clywch li'r nef yn seinio'n un, henffych enni ceidwa dyn. Heddwch sydd rhwng nef a llawr, Duw a dyn sydd un yn awr. Dewch bob cenedl I syrhod, unwch ar yngylaidd glod. Bloeddiwch oll a llawen drem, ganwyd Crist y Methlehem. Clywch li'r nef yn seinio'n un, henffych enni ceidwa dyn. 452.
Gawn ni roi ein gofal nawr i'r arglwydd. Let us commit ourselves to God in prayer. Cliwch li'r nef yn seinio'n un, henffych enni ceidwa dyn. Ac yn awr iddo ef ar hwnna'n carodd ni, ac yn golchodd ni oddi wrth ein pechodau yn ei waed ei hun. Ac yn gwnaeth i ni yn frenhinoedd ac yn offeiriaid i ddiw ei dad ef. Iddo ef y byddwr gogoniant a'r gallu, a mawredd a'r anrhydedd o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.